Mutton chops! Și o cosiță imam ceva și o frizură. Ce? Terribly sorry. Ама дека знаеш жолта кој беше вака Джек беше нели новембар вака. И текнува? Кој Джек? Десептикај како беше така некако. Не беше жолт. Зелен или те беше? Зелен беше. Оне Антонио Хаде. А ми те поне беше и те са каков. Како беше го имаше забележано? Кој? Антонио Хаде, ютубер македонски. Од Кепитолски ве мислам, од на Кепитола, ако не се лажам. Ај, ми еднаш ги имам видено, не гледам. И јас не го гледам, овој, понекогаш го гледам, Иван Ајнштейн, тој е добар. Глупи ми се македонски. А? Глупи ми се некаде. Абе, глупи. Не се многу глупи до душа, а? Пак. Имам едно целава ваму, блага душа, го знаеш? Не. Не знам кој знаеш Рубинчо, блага душа? Да. Пејачо? Да, да, за пејачо го знам. Син му, син му. Син му ютубер е? Да, подвојќа ни. Мамам бе. А ја и ти се думахме што се правиме. Че скокам? Бирај се ми спиштач. Оде. На средни. Да. Мислам дека тука најдобре ќе биде. Кога е на средни, туго кај да мој може не запорозва. Знаеш, три. На планина. Еден. Скокам. На планина да скокам. Пак има едно, две. Ау, деки има је. Ааа, е, овде каќе окркаме уго. Позивам, ако заимам и цапам, ако има некој. Гледаш некој? Иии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 и
Te čekam. Ej, a pek... Te pek... Ale pička li mu majčina? Ostaj go, Batalio. Ostaj go. Baraj puške, ja snajdu. A šo najdu, ja s... Red Bull najdu. Pa to Red Bull. Red Bull će ti koristi. Monster Bull ti zemaš. Zemaj, ti će to što imaj. Ništa on ima paku što na Red Bull. Lale, ovo je single takvo. A, ja šo puške imam, ja mogu majkat. Bilo ki da mi daje krilje, da odlije tam nekde. Ki će odletiš? Jeep će onda ima. Či idem do tebe. Ti ne imam ništa. Ej, jeme, gore neko pazi, pa znam. Znam, go vidu, go vidu. Skine? Headshot! Bravo. Zajmaj negojte oružje. Kaj beše skrije? V grmuška tam. Ovde? Da. О, кога се обрадувај вакви работи? Ај да се плукнам. Не имам такв. О, две пушки зедов на една. Ама не имам куршум ја зеднат. Иди ваму, кај ова имаше нешто, ако има станат. Има нешто станат, земи. Но нема ништо. Не има за тебе? А, има енергија. А, чекај. Шо ти треба? А, не знам шо... Че најдам, ајде. Друга пушка, иди вам од позад. Пази се, Рокан. Ајде, бе, скокни, бе, глеј го, глупо. Не може да скокни. Ей, можам и овде финти да прави. Слушаш? Се, Рокан, одека, пази. Да не е срока од некоја страна. Скришен. И
Ова мора да пука, ја имам четврка шо ја не знам. Појма не ќе. Ако не пука ово го. Овде има една стајена. Во кругу, близе. А, не може не знам. Ajde, vamo. Šo stare, ve, tvoj lajnje, kaj tebe, ve, vodi? Se sluša? Šo ga tolko iznerviram, ve? Ne znam, vrzane. Kučište pominula po patofi. Samo laj. Še je ovdje kako kuće, da vidim šo ima. Tuka niša. Tamo vidi lutaj ti. Backpack ima neki. Crossbar ne mi treba. E i ovdje ima. Backpack ima. Baš to što ne mi treba to ima. Uuu, scar ima. E, ovaj drug. I? E, scar ima. Idi ovdje ima. A što je ovaj čok? Čok je, ne znam. Ili ima puški 300 čuda ima. U prozornicama? Da. Imam ovi jarni, mislim, nećem da ih spomneš. Da, pa da teram, ajde ako ne. Če da se napijame nešto. E, ne želim. Ništa nema. Ajmo neke krugu. Ti si? Ne. Je pa roka neko izle. Helmet jedan, ajde. Motorcyklam. Ajde, nekaj krugov da dvižim. More, preskam umavanje headshot, ej. Samo jednaš pukaj. Na jednaš? Pam! I kraj. E ne, ja nam. Kada be? Kula nešto što beše skukna nam. U farmava. Ovdje je neotvorenost ne mnogo. Tere vam. Se krijame negdje. Tere, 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 tere. E, te, te, stoj, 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 skri se vamo negdje. Kada? Kula ima. Pomina. Kad čuje se, ajde. Kad čuje se vamo da lutam. Nema ništa ovdje. Ja ovo first person je igram. Jas, ovo treći. Ne, ne, ovo first person mi je polu. Ale nema da mi rečiš deka ne možem da gledam tako jesu. A? Ne možem da gledam tako u prv. Ej, krugov će ne zatvori. Kao ime, ve? Krugov će ne zatvori, trčaj, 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 trčaj. Trčaj da preplivame, od krugov ne zatvora. Da pojme na drugava strana, posle to je lesno. Moram energy drink, ako se napiješ, pobrzo trčeš? Ovo, ma nemam da ti kažem, ako veš. Ako pobrzo da mi trčeš, ne znam. Vrskane. Majka te. Vleguje v okrugov, a ti smo ga ne bar. Aj če probavamo sega, izlezimo odande, ako imaš napise, jaz ne imam. A, nemam, ideš. Pa će ti dao mjesto. Painkiller pa zakačev. Ne be... Isto izgleda. Ama ja si imam, pa ništa ne menuo, ne znam. Mislim ako ništa... Ne pliva pa brzo?
Kaj si ga? Isto mene mizem. Kjo ti da vode tam? Napravo ga ti da vode. Voda vde vako podobro. Ама на шо водиш ме? Терей, земај ова, срањево. Качува се овде, ке има брод. А, брод чево? Ама ке чува има сата? На кај кругов. Че излезим од кругов со не? Не, нема да излезим. Земи, вози. И ја је, земни ме. Што се соплива. А вози го знаеш каде? Твори ја мапа во обдека стигне. Заокружи го целосно. Ако ќе влезиме малце во... Кај бе? Е обдек. Ако малце ќе завлезиме во круг, ама немаме гајдето тоа. Това стана? Да. Е, се возиш? Да, се возам. Покатам тоа. Е. Отите пајќа. Тегни. Тере. На кој? Небе не ќе да снимам. Како? Наич, тере. Ти ме круго се ми обзема сија. Чувствате? Ето така, тере. Са напредам да? Не имам задачка да ги е. Тере, спроси. На таа страна ќе на боја. На скали не може да се качува. Може? Не знам дали ме ще даде проблем. Та. Не може. Врай че се обдека, вози го... Вози, ајде, аз. Врай че се обдека. От ова страна. Ureci, не ти одзедов сила. Направи. Не ти одзедов сила, ништо. Ај сега да пробаме со енергетски. Ајде, штракни еден. Ја че гледам. Ај сега, на кај че трчаме. На кај кругов новиев. Ај, намнатре, навак. Навак, на кај центар. На кај центаров натаму ќе трчаме 100% натаму ќе е затвор. Не знам. Побрзо трча? Па да. Имаш право, да. И ја мав дека нешто за лутење 100% има останат. Чекай да ке ојме вака. На ваки треба да ојме, да, да знам, само гледав овдека завртив да нема нешто за лутење, ама нема ништо. Значи имало и кури си ракетски. Е, имало побрза трчка. Уште 13 живи се. Кај си бе, кај појде? Ева, другава страна сам, овде. Возило имаме, возило. Джипи тоа имам. Чек, кампува е овдека малце. Имам овдек и нешо за зимање, за лутење, иди вам. Шо има? А, ова, вест, најде. Добре. Добре. Јап. Чекай се, кампуј, нека затвори кругов. Мора знаеш дека во круго сме? Усвели не? Земај го возило, иди го на редниот круг. Ајде, качвай се. Чекай бе обратно. Thank you.
дека ја мислам да се криеме во она. Во отпадо. Во отпадо? Не, за малку. Се загледа. Не оставаме колава. Внатре ќе оставаме. Цело се. Оста за крајот ќе турлиме во вода, во не, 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 внатре во вода ќе оставаме. Ма не, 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 не знам дека сме овде дојде. А не си ја на рабу таму некога е турнир. И знаеш дека не е во Кругово? Не е. Да. Супер, не? Нищо ти резекува. Жабе че ти прав. Или е турнир, да? Одам не че слезе. Не бе, не тукаме, че ни се најде. Че каза има некој? Да бе, а зашто шо да не? Ала Кругово затвора беге да бега. 10 живи си. Ајде, и се јади кокош кокош. Требаше кора се качиме high ground. Требаше да имаме сачени из рока. Ајде да оставаме. Ај, шо име сега? Да оставаме. Ах, тука не видиш се сега. Кај труд. Кај... Hello. You know who is this? No. Кука не има. I don't. This is the truth. Ей, кула има от шута. Фантастик. Да се криваме зад колама, да не експлодира никак. Не, не, не. Чехе се. Кочи малце, нека си спотепа. Кампувај малце от дека. Мирувај. Паркира колата уши, значи ги се турка коли? А, се турка по стајца. Чекай. Ей се турка. Пазијат ли некој во зона може да има? Пу да се плукнам кај е зоната, глуп. Их, горе вам. Ей! Ништо, даде... Рока, рока, пази! Од која страна рока, бе? Рока, мандолина, само ако те видам ќе те скинам глата. Од кај ме рока, бе? Ти шо не очекуваш, а там се погоди. Ох, ми смеше тебе. Ка е? Зад мене се. А, готов се. Иди, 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 иди. От кај ми зрачува ти бе, човек? Се ти си тебе да спука? Да, ама от каде? Пойма не, ми е снеговидо. Ајде, пак играме игри. К шести ранг беш. Please, excuse me. Море, еднаш да победи мене. Че ја победи мене, ја волши би. Hey, look out! Како балерина, нахрай. Ветар. Тарам! Зък! Ама ова ми е най-интересно. Ко гуштер да лежа. Глед, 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 глед. Цело време... Са ще ми ти ебам мамет. Са ще ми ти ебам мамета за точно ме надеш. Ела са вам. Кај бегаш пичка една? Каде? Каде, кај се закачаш да ми ти ебам мама? Абе мене ме закачил да не. Кој беше, бе? Ел. Fuckhead. Fuckhead. I'm gonna slice your face up. Mutton chops. Тоа се седом играч, е? Не, што? Не, че се надо?
So sorry. Son of a bitch. So sorry. Now watch me dab. Watch me nay. Now watch me. Vigo. Що се джигваш кога тебе не те тепам да дигуш еден? Сега се заджохтавте. Се заджохтавте. Яка тепачка има. Ей, скокаме. O Las Venturas e o Los Santos, sabes? Ai, vou Los Santos, sabe? Lá vem, tudo assim. Tudo assim. Ai, vou Los Santos. Não sei o que é que alguém quer ver. Não? Ai, que acho que eu vou olhar já para o Ei, vou Grove Street da Poime, sacas? Poime. Spoca é. Ай, Grove Street, са. Не, не ще бъде най-добавиш. Ого, далеко Grove Street. Баш, не така, не така, няма нищо. Браво, Марин. Аплауз за теб. Да. Го повлекувам тоя нещо. Бара, иде за тебе, вам. Кай е кругов? Е. Ко да знаев дека е во Сан Фиеро. Па не во Сан Фиеро, во Лас Вентурас. Таму е? Да, бе. Пишете, че не е. Узио ја шо ги имам тоа, мислам не е ни узио, опема не е шо кури. Узо. Може е да се напијаме тоа. Ке замине, бе? Двама нека болница во... Дори во Лос Сантос болницата знам кај е на памет. Пораставме с ова игре, кога не се знаем. Серока некој дека слушам. Серока некој пази. Овдека имаш пушки. Painkiller. А, шо пушка е, ба. Шо имаш? Ова шо катара. Чекай да имам нещо. Узи. Взимай го. Сега че решетам с ово е. Чекай бе, узи то. Не пишете ово. Се заборав в first person mode да идам. Имаш овдек еден куп пушки, аз кај шо сум, биди. Чекай, овдек и не. Аме, ваква не ми... Калаш имаш и она, како Томи Ган, едно добра. Ей, иди овдек. Вот и ова другава, не можам да ја пуштам. Владе, дори се думаш ти, че не изрока, брат. Каде, бе? Шо има? Ева овдек, кај шо сум. Хелмет има нешто. Овде ке. SLR. А би има байджи нешто за има за тази. Ева овде ке имаш левел 2 милитари. Ева
Оре, бекпек не най-добре да се мочам до него. Това е кой чарева, какво шарена? Шарена? Добър лут има овдека, ти кажа. Охо. Зима, айде и да бегаме. Да найдеме оружие. Ова рече оружие кола. И да не нема. Байде взимай. О, нищо нема, нема на бекпек. Напрев и аз не знам, ви спущи. Нямам ни аз бекпек, нямам нищо, то... Това нещо. Не се ферич. Чеки да я сминем, бе. Какво се менува, бе, пушки, бе, не знам. И че взимаш някакво, кое ти е мену. Ой, ма немам, кое ти е мену, кое ти е мену. Активната най-вероятно, усърни активната, та друга. Ей, ти си? Не, бе, не, мену, бе. Другата ми е мену, шо ти си, не ми трябва. Не, бе. А? Не, бе. Не пукаш ти? Не. Ай го наеба. Ау, е она. Ме изрока. Вайте да не си. Да, еднио на лоу го направ да би. Пази тук къде шо съм. Вайцата се... Такво изпърчен. Ги слушаш? Кай се, бе? Се е хила. Поменам шо пичка ли му майче. Не можем да ги видим, то е проблем. Ето го, ето го. Ай, да го имам. Двайца те пукав, какво сакаш и ти. Едния го завеш, ето и фам. Да, ай му плей. Абе, Владе, кай си? Айде съм, бе. А, тука си. Че е мача го пишти да опуштам по дома? Че е мача? Hey, who do you think you are, prick? I'll pinch you! Don't mess! А, яве го си. Ко не пие го си. Ама бере се, хайде се. А, че става кай мене съм ула. Яво кай мене мачка да подобна си. Чуе се. Що се топнеш? Бегай се, не ичам да се галам. Бегай се. Ако лежиш, лежи. Абе, бъде си. Не ти иди играш, я трябва да играм. Я слушаш? Не, а да сега. Сега изкока, не е да го допираш екрано, мори. Айде. Тоест море, машко е забърно. Ама добро са, знам дека ти се гали, мене не ми се гали, значи са в момента, ай. Ай, мъжко. Ай, биди ми. Не биди досаден си. Ай, човек, колко е досаден. Ке че скокам? Кай не имаме скокна? А? Кай не имаме скокна? Всека не имаме. Ай, во сам фиеро да скопнем. Денески нямаме скопна. Да, че за денеска нямаме да биш скопнем. Бега, бе. Иди, мире. Скопка всичко.
не. Скокам. Дай си друго. Najdi me nema ga. Ej, količ ti imam, deki. Idi vam. Svjetu li vam. U našoj... Če dojde moj za čega ja. Crowbar imam se, ako... Pige, be! Legu, be, be. Kaj si? Ako tepam nekoga, će tepam sva. Što je ovo? Čuje se. Se kače? Se kače, da. Будь така ти дава по клика, не? Така ме дава. Има некој облик в близина да, да возам, да бегам? Да бараме за лутани. Беге, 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 возам. За најме за лутани. А, не има ништо. О, да е нешто. Ајде, види. Тоа е за Леле, досаден мачор. Леле, си я зидал хвилята. Си я зидал съм оружие. Ммм? Си си зидал съм оружие на най... Що имаме една шипка съм? Со шипка ще чете. Море, по-слово место от... Можеш отдолу. Да пукаш, но ти чини отдолу. Не, не може. Ай, вземи пушка, че видиш. Проблема ще наложим пушка. Да найдем. Леле, бе, бегай! Да найдем. Ще да видим, ай. Кай си. Се наложим да се качва. Айде. Оти не чипи. Да, да може да пушим. Тере. Е, сега мамата му е бъде, само ще пробвай пушка на мамата. Чеки се, аз да мамата нещо. Я че чувам страшно. Добре, има некой? Не бе, аз грофта ме проведам. Вземи си бекпек има от некой. Пак нищо не най. И по-долу имаше вам нещо. Чеки. Ево в дека. Види шо има. Fuck, ja te mi vika. Evo i ovdje kim. Mačur, aj vidi miren mačur. Aj ne opinem nogu. Čekaj, polava da ne si joj zaborajme. Ti na me... Tamani vo krugov. Imao ništa. Ej, trakog. Eksplodira nam. Eksplodira ne? Ko, ta sada? Nema ništa. Slušaj, nema se tok možda odopriš ekranat i je fuk na meni, će ti kažem ovo. Bore, mi imam sad gledač jedan. A? Imam gledač jedan na svima. Ti si? Mačka ovo ne ga. Gledač. Ima nešto sanaca za mene. Čekaj, gore ću ti kažem. Motor će imao neki. Da? Imaš vamo gore nešto, čekaj da vidim što imaš. Иди вамо горе имаш. Добра пушка, муниција и тавај не имаш. Оди. Че ти се најдеш и се смеш. А ова шо е чоке едно шо не знаш. Појма немам шо е говориш. Че овдека че подремиме малце да видиме наредниот круг. Ок.
Okay, Chevy. Nikada ne gledaš što se razbira, da hoćeš se što pravi, jadak. Ništa što možeš da pravi. Se budali. Cijel da oprobamo tarka. Ovi ovdje kiše bi imate nebi. Pod bunte taj motor. Čej da? Ja. Linke. Ah, panno. Ne bi MZ ovoj. Čej? Ja? A, ne bi MZ ovoj. Nije, može tako to nas tiče, ne. Aj, nadal da vidim što je. Sada sam? Za malce kurte. Sila si odzelja kurta. Ovdje ki mora da ima nešto. Železnička. Aj, vidi miren. Bek, bek. Ništa posljedno. Ništa ne malo nekada. Ništa. Aj, vamo u garažava. Ama krugo će ne zatvori, idi vamo nadol. Krugo će ne zatvori, idi nadol. Ovo, ja možem da ispećam što je rada. Ne znam. Nemoj be! Lele, dosaden. Ko prolivć. Ene, ene, ni. Čuvaj se, izbrkava. Ajde. Kači se be, ajde. Zemljina be. Ne, predstaviš te ovdje. Gdje negdje? Rešetno. Voda, voda. Ne. A, što se zezva. Izlekuj. Vlade. Go na jebaka, vlade. A možeš me dija ne kill? Možeš me ne sveće ne. Tu bi kako nekako zaboravim tako tu koji se propajče. Nemaj. Aj sad ćemo napraviti surprise, motherfucker. Aj vedno dingi objektiv. Bej. Ne se kačilo kaj mene šuje robota. Tu kaj bi toj? Je za mine. I ti izbjega na ime. Valjda neći surprise, motherfucker, da mi pomoži. Aj, vi me vam šve ime, posle toga će odi me neke narednije put. Bitno se spasih me, ja mislim da je nekog upati go s roka. I jednaš ili dva pati. Čekamo, ja ne rđimam drink, ja se pomalo na mene. E, aj, žiti boga, počuje ovde kada neme s roka. Da pomaču ovde, ona dam da iznesem nadam pošto je dosade. Ajde me. Ajde. A, tuka su. Ajde, zalažujem. I treba da odi me. Hm? Treba da odi me, će me zatvori. E, imaš pravo. Ajde. Što imaš me ono? Ja odiš me. Oh, pravo treba da je, niz voda. Ništa, niz voda, niz voda. Če ne fati malce, znaš ti. Pa nemoj da iskačim odavde. Če iskačim, neće može.
На писта, а? Или на шуви? Не, не, не на пистата. Видео кругло кае от... дори тама. Тере, ние жива глава да спасим от кругов, прием, после ще му е мислено на друго. Пливање, не голи убивање, ова е што ти е маратон во, во пливање правиме. Уште и пливање мар... А? Маратон. А така, маратон во, во пливање. Со се пушки, што се тавчиле. Со се јајца, со се колбаси, со се се. Мислам дека кругов че не фати малце. Ама не, само малце. Нема многу. Ајде, ајде. Или па може и нема ич да не фати. Ајде, давај, давај, давај. Е, давај, ама не ич, ама не. Сега некој да не чека от таму и да иде тој нас да ни напри сапрајз. Исто то мисла имам. Че ни напри сапрајз таму. Ето може да го видим у бота сапрајз, мадафокер. И нема на не фати сетра. За малце. Зверај сме. И са наредниот круг кој ќе одај, оди директно кон него. Оде можам да искачам. Еј, па се сабираме? Кај оди мој? Еј, кај... Глеса кај. Измеѓу она во вода. Кај фарман. Ништо. Еј. Спикни ме пробва да никој не ве да не досигне. А, не, ќе не досигни тоа, како? Еј, ја не го еден, не го еден. Кај? Чекай, не го пуке, не го пуке. Се скри да го ебам. А, се чужу пушка, пак се мирам. Се скри. Беге. Во вода влезе. Стопост, иди, ајде, ќе му одим. Иди, бе, шо му што плаши име, ќе му поиме. Ама шо имал чуру пушка, чуру пушка што сум имал, најба сега. Не пукна претходно? Ве пукнав, ама нешто нека тънг, чекай па тънг. Саат, лек. Не, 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 не. А, бе. Иди кревај ми, друг нема никој. Те турна? Ей, лук аут! Јас сум лоу. Моли Господ да не не рокни нека. Јас сум на еден удар. Чути. Чекай, чекай, имам нешто да ти јастам. Не, не, чекай, иди, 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 иди навак. А, кур, немам ништо. Имаш некој земи... за лечење? Каде падна? Кај си? Чек. Кај ми е, бе? Е, ке го пушти, бе, пичка, хума. Еве го, бе. Чекай. Ајде, земи го. Озеде? Да, пази сам да не не срока нека. Иди долу, иди долу вам, вам ќе се лечим. Чекай ово долу да видиме некој шо има ово. Абе, иди долу и ти си лоу. Че ги делиме, четири има. Две ја ќе земам, еве ти три за тебе. Чекай, најдов нешто. Што најде? Суплар, дроби, бе. Ово е јак пил, бе. Уф, да не ме дрни сега некој. Шо ќе ме... Еј. Суплар, дропо. Го виде кај панна? Кај си бе? Тука си. Еве го дропов овде киди. Бе чекай да се излече ме. Е па иди вам че се лечиш. Иди ја че пази. Се... Почна анимацијата. Шо има? Оооо, јако се има. А, е, сега имам муба и нашто. Шо има нешто да не има некој... Ви, ви. Али што не знам. Чекай јас да се залечам. Шо
Pa neki će se zalećem, pa neki će me drniti. So full. Ne može. Sad imam mnogo uba. Ama imam ovo jako je, viš nešto. Kaj be, kaj be. Energi, razgore. Kaj me pogode be. E, ajde te. Play. Ni pukna nešto u mene, tako pravda. Pum, pam, pum, pam, samo se tepa. Oti raka da ne pokaš uvijeta. Beli laki mogu internet da finišu. Kizne. Ne, ne, se slušam. Što se slušam? Se slušam kaj še zboruvam. Na streamu. Sam ga zaboral, aj nema vas. Ti će skokam. Na streamu se slušam? Jep, da. Kar? Ovdje neka. Ili ovdje ka, skokaj, skokaj se. Kako je ovdje kao bova selca? Pa što je bio da bari, ve? Eden ima domac. Ima nikoj? Ti si ova dreva? Da, ti si. Nema me drugi. Ja i ti smo se. Ja i ti smo. Zima i te pa je tego. Od levo kaj tebe. Е, одлево от кај мене, ама ме заеба. Ми ги зеде оружијата. Глед, глуп човек, лада, глуп човек. Прос. Е, пукна нека, не го има. Не може да ме рокне, не. Му избега. Ништо, јас сум готов. Готов сум. Ништо, ме скинам. И шо му зедав жити бога, от се не ме заебавај, само мотросайкл, хелмет зедав. Ништо друго. Kaj si? Pazi, ovdje ki ima bajžke. Kaj si? Koji? To ako pucite. E, nego, nego. Ah, nego da si ga sam. Sač marka. Bege, jel? Ako ne, bege. Če ti zrešajte ovdje. Не бе, кај му сад кажа у мене, гонде кај го гледа. А чим му се разговор? Ете го. Ама, с ова со first person има проблем. Че ти имам first person, а че ти имам. Не, не, онадува, не е центари, знаеш? Има како бак, како лак, некој. Па зато не окористам и јас. Пошто е мод, не е како уравиеше се... Да, бе, да, да, фръкнате, да. Айде да видим сега, ще направим ова партия. Еден гледач имам денес и ти. Не. И това бе някакъв друг. Ха-ха. Rubber, violator! Ima interesan outfit, jela da uvidiš, ej? Čekaj. Vidi. Ej, da. Koliko je interesan. Što pišu? Back to city. A, Sirkov da ne jelaj od... Top Bane došao ga, znaš ti je low first. Da, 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 da. Ne bi interesan. Super. Čudna работа, se zagleda. Ej, ovo je interesan, Thor. Thor, ne.
Tu je na mene, Thor. Ma mene. Tu je na mene. Ko je ovaj? Čekaj, ko je? Čekaj, mene će me rokniš. A ja, Thor ću otepam ti tepaj do tebe. Tepa me jedin služim. Ave, ko je daje tepe biti? Čekaj, skotame se. U Las Venturas nemamo skotame na nesku. Aj, ovdje kinero, kam mena skotame. Kada, u Berlišu? Evo po. Ama pa nema ništa, to je za lutajnje tuka već. Ali ima. No, to je u kamenolom, aj. Kućarina neka ima. Ali ima kućarina, ovo. Kućena? Aj, tuka neka vidi, 3, 2, 1, skokam. A, ovo je ovo. Ovo je ovo. Ovo je kamen. Sipo karpa da nema. Znate u njegove vova. Natre vlegovam, evo, imam nekoj drugi? Nemam, samo ja i ti. Bar da bi vredalo. Ili bi vredalo, ili bi crknali ušte ne pomi... Drugi izlazi me. Dve minuti. Ako ne za drugo, barem vozilo imam, to je pozitivno za nešto. Evo ovdje, kako ću deliti vaše ime ima. Dve puške imam, da, dve. Aj, zemaj ti jedna, jedna ja. I to dvije te sačmarki su. Ena druga ti zemlja. Pras. Ništ. To je to. Ajde, zemaj džipo. Čekaj da nema podavije neko ništ. Ne, nema ništ. Ja džipov go zemam. Kad čuj se i da ne ne. Čekaj samo malo. Evo vam ima. Novije poskalive. Ajde. Red Bull Nighter. Šta najde? Jarno najde, ja ništa ne najde. Nema ne sad ništa? Nema ništa. I sila si odzadat, more glup čovjek. Voz. Gore može imati, tako. Pa kako se planska. Evo ovdje. Što ima? Imam je pištol, zemi puška ti, jas pištol će zem. 9 mm je drugo te zemi go, to je svijete za te. Ajde. Ne me zajebaj, zar je vokrug sme, vokrugo sme. Ovdje isto ima ništa. Ništa posebno. Ajmo. Ne. Uvčut. E, ja nemam puška sa ova, ja ću ja zemlom, sorry. Ovdje ti nešto najde. Ajde da vidimo što ima, lutaj ti tamo. Zimi to što. Nemam backpack. Nemam backpack. Granata jedna ima zemlom. Ništa ne možem da zemlom. V ovije kući da vidimo što ima ovdje. Ej, moravi se, novito dajem. Da, ma nema ništa. Barem vova nemaš ništa, nema ništa vova. Prazno, nikakvi detalji nema. Da, ko kineski menem izgleda. Zamatena tekstura, se skoji zamatena. Da, malo to se bluri. Ej, pa stvarno, pa ništa nema veće ovdje. Samo ги ставали, та зошто ги ставали у кај жити бог испрочен и ништо да нема бун. Пробували? Да ја проверам овама. Не ми се верува да има ништо. Не, нема ништо, кога во другите на ваше.
Че ще там са джипа там. Е, машинаредния пак. Ай, му качвай си. Ехе, че ти сгаза, вкарайш. Качвай. Шо е ситно нещо? Мало. Не ми вредно. Охо, се загледа в мапата, се сгнете го. Бандера се сгнете. Не е си, той не е вреди. О, чек, бекпек. Имаш? Имам я, да, ти имаш. Гранейт. Шо е на века? Во. Ла-ла, зара. Са не имам ни за едното, ни за другото. А, добри. Са ми кажа, види, море зазната работа, че. Са ми кажа дека имам правин, а после дека не имам. Е, е вамо сокола има, за мене. Е, има сокола, ама аз нямам ништо се оружи. Освен сачмарк. Нищо иди вам долу. Толкова чарки, бе. Само и чудо. Има нещо. Има на шоткан. Аби имам шабля, друго ми треба. Ма не, ова друга, бе. Цал нов, како се викат, не знам. Шо е ова? Метки, то, че се најде да дадеш. Ајде, мили, можам да е за мен на малу. Абе, ајде, не ме зафрка и скара, по-добро да е. Само ще да найдам... Три пушкици имам. Муници. Фолл гейдж. Няма нищо. Тай си бе. Вама е бе, лута мога. Добре бе, за сачмарка колко куршове ми даде, за ова другого нямам нищо. Значи, како е можно? Чути, еве го. Чути. Съм имал среча. Кай си ти? А, тамо назад? Хелмет моторсайкл, тук ще сака, нека види, бит не хелмет. Хоче ме рока, не има директно в глада ме рок. Насува. Па така е, как? Може съм вак прием шатган са веки. Без ова партия само шатгани чек. Со тепав от шатгани и муниция от шатгани, не ми треба та. Скоп на скар оставив. Со 30 муниција за него. Тикви, нема. Ајде, тоа е тоа. Белки че има нешто. 22 живи. Вишто станавате, 22 се. Od ova strana bilo podal. Što podobro ništa. Backpack full.
Левел 2 беше. Ти си бе? Добре. Hey, Kush, get the fuck out of my way! Левел 2, аз съм левел 1. Ти го взедав? Не, си спотепал. А. Е, за скаро сега имам. Crossbow? Не, че ни за нищо. Йок. Мотор има овдека. Най-вероятно имало некоја овдеки. Най-вероятно имало некоја овдеки. Каде бе? Кај не го видам. Кај ми изрока, леле, двајца одавде, не ги видов. Те скина? Ме скина, да. Ете и тука ги виде. Ај се бе. Горе ќе му се качиш? Памет. Ќе му... Са не знаят кај пукаш. Ее, се знаем. Знаем да бе. Мисто. Ама, но како... Тако да кучи друг се завърти, што тепа? Да бе. Плей, ай. Море, ако е вака изле интересно е пак. Сам ова со first person да го реша проблем, со му е тоа интересно. Вентуро е мате по ренети сут! Ана, здрави. Фала, здрави. Айде не, ана, модеха кешо се джофта. Ти знаеш една мисија што беше, мислам, со овај труд кој ќе ти дај да леташ со джетпаком, знаеш? Uh-huh. И ако си дебел во таа мисија, не можеш да ја играш мисијата. Знам. Се криева во едно буре и ти се јавува телефон. Да бе, да. How you doing better than you, fat ass? Кој ќе му вика, нели? Не ми се има десен атака во икрајнја, гледав на, да, ма. На YouTube. Алтернативни. Ти знаят. Сега кадам. Кај сакаш? Врскам. Ајо дека во оградчка. Ајо. Дориш ли да го напал? Тук ще обележиш ли там? Да. Яко че ми види мапава, да изплови си 20 и нещо. Сите гетто ви ще видим. Ама така са много голема, че ви... Скокът! Иема и съседна награция, да не е повече от има. И са хвърна. Има байджа, епо, во кој ќе ве чуеме? Ама имаме некој овдек. Ај, еј, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Супер, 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 земај. А го најдиш, ама. А пошто ништо не најдов, ќе окркам из да бостане. Како? Најдов. Бегам. Да не те срока? Ах, ме свитка е. Те свитка? От кај е? Я имам само пиштол најдов, ништо друго. Како најде пушки, я не знам. Бекпек.
ще погодам. Ме избега. Ме свитка. Ту! Ай, плей. Ай, кога влезе толкова на дръжа? Ей, чин не знам. Слушам се. Чин не знам, чин не знам. Ей, си, добре. Не си ти. Айма. Ай, ви ед. Ай, малце съм се. Че я почекаме, шо? Се събира. Че се наполни онната. А оти, това е интересно, да оти не е отворено ова. И вам нагоре да видим шо има за това време. Дали му има че сбегаме на ново место? Кизне. Ще пробвам. Може, тълка ще сагаш, ама ки че стигнеш, ще се пуштят. Никъде бъл. И също не има нищо така съм, че лутава. Умп, со тепа. Много бавно некако се по... Е, се игра, че се чека. За да започне. ПС са минимум. Да. Ева, сега ще почне за 45 секунди. Hey, Kush, get the fuck out of my way! Добра, по-лек. Моля да се пойда в него, че е пусто. Да. Скоро се замисли на мапа. Се замисли си, ако играме. Не, бе, още отбройва не бе. О, дека може и ме чипс да си вземе и да идиме, нели... И да идиме во Red Dragon's Casino, но за да се коцкаме. Каде? Каде, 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 каде? Мак често пува некаде. Най-често често пува, логично, тука. Или тука, ние често там е тука некаде. Ама нямаме по нищо тук. Овде ка след това. Ще ви кажем тук. 3, 2, 1, след това. Ова град ще лоби. Пак имаме 150 души по луна. Не, можемо се са... Е, пак имаме байчка. 1, 2, 3, 4, 5 души. 6, 7, Майче, а, мек, се найдеме пред мене. Овамо гледаме на тропа от пе. На тати. Ела сега да ги изрока, кай си. Кай сте пички енни се. Аха, еве гледам го гледам. Ема се... А, мизрок. Мизрок. Добре как успела, че? Шо преспела, бе? Оре, тишка за въртение, бе. Шо се мачиш, бе? Ох! Ей! Хедшот. Како моеше? Хедшот. Деку в кула. Айде пак, още едно партия, тама. Get out of the way! I will tie you up and kill you! И за GTA 4 ми се чини има ваков някой мод. PUBG, стварно? Не PUBG, има за мултиплеера, ама ще сервер има, не знам. Не знам, знам. Па, я да го пробвам, я сметам, а? Не ми се вярва да има нещо, я. За PUBG си е PUBG, а? Трябва да сметим на PUBG да ги да я пробвам, а?
nesigurno tijelo vamo skroz do sam hira. Više ti je belež kako će skupati. Ne znam ko kupari. Prije se hira, mislim, više ne je vama će ima na pokus. Znači. Ova isto su kajni, tako će kajni ris, ovo je Matrix. Tako da će, mogu će ne. Neo? Keanu Reeves? Keanu Reeves, da su so ta igra da isto ili su one, Cyberpunk? Skoga je, su one u Cyberpunk. Isto će ima. Ima igra ta Cyberpunk 6. Da, ta ne je loša pokušaj gleda. Tako nema, vidiš. Nikad je kad mapata bila problema i od GTA 5. Na taja? Da. Može, ne velo ne. Ti si dobro. Ajmo nadolu će probuvame da lutam. Kako še ima tako? Pa pak i ne je toliko loš mod ovaj za GTA kako še je San Andreas stara. Ja mislim da ova igrica nikoga še nema da izumri. Nikoga. Od koga je? Ovo je da ne se nerviri. Što se nerviriš toliko? Snajper im. Čubafe. Rešeti. Ih. Dupit. Taman. Što imamo ovdje? Helmet. Drugo ovo zimaj go ti. Kaj si be? Be kaj još tamo ide vam more? Zimaj go ova seta ovdje kao što je s ova puške. Imam za mene neku pušku. I vest imam. Zimaj. Čik pat, što je ovo ne? A, pundak. Što je, daj će se najdi. Delaj za oružija. Znam, da. Zato se čudeš uvijek kako je. Ама ова знаеш како поуба е во first person да го играш. Боре мене ми е поинтересно во first person да ги играш. Ај овде ќе се мислиш нешто весно. Взимај ти ај. Бекпек, ќе го вземам јас. Kako je nadal? Usvirkaj nije krugo? Ej, što se begaj vo krugo i daleko koliko smo. Baraj kolo. Baraj kolo. Šubo si se zaterah na ja i ti. A ušte minuta i 17 ima. Super. Tere, ostaje se, ali nema lupe. Čekaj ve. Ajde. Na vaki treba da ima, nadal. Da, nadal, ama treba da najme... Vozilu. Baraj vozilu i dim da ne njamo. Vo preset će ga zemim, ako ne izlezi. Ah, sad. Drugo barame. Če mi zatvore. Najde? Kaj si bi ja stiram vamo, idi na vaj. Eve, idem. Kaj, krugo, definitivno će ne pati. Jop, kao što ne može ime vozilo da najme. I tako kako. Čeka ovdje kad dolu da vidim vo parkingu. Vam poradimo, idi vam. Ti baraj tamo, ja se ovdje kao vo parkingu da vidim. Koji će najdi, se sobirame i begame. Motor, najdav motor. Idi, aj, prevaj. Aj. Po mostu.
Ajde, rakačuvaj se. Samo molim gospoda, stigni vešo pobrzo. Znaš kao će stigni da počini, bebe? Počini, dodi me, mislim neka pobrzo će stigni, vidi ne. Čuvaj se. Na ovo znaješ. Počini ću da mama tipi nemoj da maši. Rijeko po mostu na Landeku će stignjati na podlaz. Ništa ova? Ništa ova nije... Ova nije zaznat. A velike će stigni, vele. Čemu napravim veliki surprise, motherfucker. Svika, bro. Bavene motor, tako. Stegaj na ovak. Pa stegamo, ne odinu. Pa ne, neš zvaka, ko će se isprava, tako i non stop stegaj. A, ne, tako i ovak. Pobrzo li tako? Ne, već isto, što se ne vidiš. A ova strelka vaša, da bi li na strelka vas pritiske, ko će pati? Jebevo to, ali pravi pak isto. Bude silova. Kažu vam gorivo, neka ima na posljedno? Nema, ne kažu. Uče to ni fali, ako kažu, nemoj žiti gori. Teraj, da vas stanu u ušću. Ne, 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 stanu, nema šansa. Ah, super. Teraj, ostaj. Ah, pravi, neka se. Zastane na nekom mjestu, uskrijeno tako? Da, bez da se isiljivame. Ako imam ništa. Ah, nemam ništa. Će begam. Ima ispukano njemu, da ne me... Da, ama ne, će... Će čekat u kaferi. A ovdje je kako vaće. Ništa nema. Pa što ne treba?
Baš. Zavoj nema nikad. Ama barem vo krugov se. A biš od nekih? Ajde ću odi me poleka na vam. Ću odi mi poleka na vam. Neme sa motorom, mnogo će pravim ona. Mnogo buka će pravim. A uspuko da bom na njim. Brči mnogo. Sa sme na jedan šot. Odek ima nekoj kvičeno. Ena od džipom, begaj levo. Begaj levo malce. Možemo se kačimo ovdje, pa možemo. Možemo. Ajde. Pa nema nje pa ništa, pa ti. Backpack level 3 mi dade, ne me zajebavaj. Red Bull je nas. Fuckhead! I šta rekli? Zemlji, friendly. Zemlji. Evo ovdje ka u sferi nema. Ima. Nema. Ili šu je to? Šu je to? Ovi je dolu na zemlji kod takva milića čovjek. Ko za healing, a to je bilo municije. Kuti se. Da be. Ama ne li kako su krst crven svi sa svikom 100% evo ovdje ka ima Ivi. Najde? Ne. Mora čovjek od ona što se napiv, jas mi se zgolemuva od Red Bullu, ispij go. Ej. Tada me presne nekaj samo dobro. Super, dropa. Jeden knocknav. Nego da tepa? Sigurno tuka nekada mu je taj nego je. Vidi se da mora da ima. A bi... A šta napravio? Eme go jedin! Pliva! Brzo! Go vodavaj! Kaj će sam jas pred mene? Go... Umre? Pukaj go, pukaj go, pukaj go! Pras! Vidi ti šta ima tu? Ah, nema bandages. Čekaj ovdje kada vidim ovdje. A ima painkiller. Adrenalin, surinč... Ima da, bandages ima, first aid kit ima, idi. Sve sobra. Sve sobra? Leči se. Leči se što pobrzo i pazi da ne rok. Najljepši špric. Адреналин, сиринч. Леле, шо направи? Оти бе ми отзаде човек сила? Имаш, немаш? Не бе ми отзаде скроз сила, не знам зашто. Скроз стейт имам. Не, не, добра, хайде и вим. Се напълно на Red Bull, скроз се напълно изля го мамна в глава, тоа и толку. Ej, ne vidim šo ruž, šo municija tako ima za... Če? Ej, ova kuka padna voda. Sada ne sruka niko. Eve ga su plaje. Kada me? Vo vode. A, ne. Če ne spuka niko. Ne odi, pazi. Ligo se za glave u imuju. Sedu i živi. Od koje što nije dvajca, znači imame šansi da pobedim ova. Ako igrame taktički. Idi vam taktički da izigrame se. Idi ovdje ka. Samo da pazim da ne sroka nekaj.
Nema ništa. Idi vo na prodavnica, da ću ime tam. Če se skrijam. Da čekam tu. Da, ovdje ću čekam, vidi. Ne zajebi. Vo banka. Nema što da ne zajebi, zašto... Se kači ime na vtori osprot da zgora, po ubo može. You'll be the one clip next time, pal. Tere. Čove? Tere. Ček, ja ovdje vidim ovdje. Ама не сме в круг. Гледа го на редния круг кај. Терен натам. Чекай да слезам по скаливе, да не сате. Айде. А ти сила взема. Знам. Ве него. Каде бе? Каде влезе? Каде бе, кај рокаш? So sorry. Вамо на кај на гаража на спирни. Моторам кај ше му е, таму. Е него. Е, од ова страна. Кај се плајам. Кој ќе овде? Еднаш го срокав. Друг? Да. Еден имаш онаму со црвено беше. 6 минеше четворица. Двајца веќе видовме кај се. Еден ја нокнат, ја нокнат. Ти го скинам? Да. Ти ги некој друг го скинам. Би аз пишуваше да ги го нокнат. Иди навак. Ајде още тројца. Те скинам. Не. Иди. Пуе. Ме отепа. И мене. Ајде, ништо. Владе, а ако не достави, после ќе продолжиме пак. Ајде. Ајде. Чекай, таман да го завршам стримов.